ҡоймаҡ еҫе килә. Хәйерле иртә, татлыҡайҙарым. Хәйерле иртә, өләсәй. Әҙер түгел әлегә. Әсәйем ҡайҙа? Ә атайым ҡайҙа? Улар дауаханаға китте. Бөгөн һеҙгә ҡусты йә һеңле алып ҡайтасаҡтар. Шатһығыҙмы? Мин асам. Мин асам. Юҡ, мин. Мин беренсе мин асам тинем. Мин асам тинем бит. Ҡайҙа, үҙем асайым әле. Был мин. Олатай. Мине күрергә бик шатһығыҙ ахыры. Баллы ҡоймаҡтарым һыуына. Әйҙәгеҙ йәһәтерәк. Ҡыҙыҡ. Бәпес тә шулай һеҙҙең кеүек өләсәйенең баллы ҡоймаҡтарын яратыр микән? Эйе, миңә оҡшап ул шәп итеп осасаҡ та. Юҡ, ул минең кеүек матур итеп һүрәт төшөрәсәк. Ашап туйһағыҙ, барығыҙ сығып уйнап керегеҙ. Мин бәләкәсте өйҙә көтөп ултырып торам. Мин дә бер ҡайҙа ла бармайым бөгөн. Мин асам, мин беренсе. Бәләкәсте бик йылы ҡаршылаясаҡтар ахыры. Был мин. Хат ташыусы үрмәксе. Һеҙгә лә сәләм. Улар бәпесте шулай түҙемһеҙләнеп көтә. Башҡа берәү ҙә уларҙы ҡыҙыҡһындырмай. Улай икән. Мин дә ҡустым тыуғанда шулай ҡыуанғайным. Шунан бер заман илай башлағайны. Эйе, ул бигерәк илаҡ бала булды. Һеҙ бер бүлмәлә йәшәнегеҙме? Эйе, беҙ бары тик 55 бөртөк кенә булдыҡ. Урын тар булһа ла күңел киң ине. Күр ҙә тор, бәпес минең менән йәшәйәсәк. Юҡ инде. Эй, Аллам, һеҙ утҡа май ғына өҫтәп ебәрҙегеҙ ахыры. Күр ҙә тор. Бәпес менән икебеҙҙең бүлмәбеҙ иң матуры буласаҡ. Минең бүлмәм һинекенән дә матур буласаҡ, сөнки бәпес минең менән йәшәйәсәк. Ҡыҙыҡ, Солоҡбай нимә эшләй икән? Ҡыҙыҡ, Балмәрйәм нимә эшләй икән унда? Уйынсыҡтар! Нисек минең баш эшләмәне икән? А, һүрәттәр, картиналар, эйе шул. Минең уйынсыҡтарым бәпескә нығыраҡ оҡшаясаҡ. Минең һүрәттәремде бәләкәс нығыраҡ оҡшатасаҡ. Мин уға бейеп күрһәтәсәкмен. Ә мин уға осоп күрһәтәсәкмен. Һағындым шул тиклем. Кил тиҙерәк, кил инде тиҙерәк. Туғаным минең берҙән-берем. Нимә булды? О, ҡалай бүлмәң матур. Һеҙҙең тауышҡа беҙ бер нәмә лә ишетмәйбеҙ. Солоҡбай, бүлмәңде йыйыштырғанһың икән. Былар барыһы ла беҙ өсөн. Бәләкәс бик шатланыр моғайын. Минең ҡустым буласаҡ. Минең һеңлем буласаҡ. Миңә ишек асырға ҡамасаулаһағыҙ, беҙ уны күрмәйәсәкбеҙ. Мин бәпескә тип бейеү әҙерләнем. Ҡарағыҙ, һүрәттәрҙе төшөрҙөм, уйындар өйрәндем, хатта урынымды йыйыштырҙым. Бәләкәс минең менән йәшәйәсәк. Минең бүлмәмдә бәләкәс өсөн бөтәһе лә бар. Мин уның өсөн шәп итеп осорға өйрәндем, уйынсыҡтарҙы йыуҙым, йыр өйрәндем. Зинһар өсөн ул минең менән йәшәһен. Юҡ, бәпес минең менән йәшәргә тейеш, зинһар өсөн. Әйҙәгеҙ иң тәүҙә ултырышайыҡ. Ике бүлмә лә бик матур. Тик бәпес әлегә бик бәләкәс, шуға ул әлегә беҙҙең менән йәшәйәсәк. Яраймы? Тик ул һеҙгә кереп йөрөр. Һинең менән йырларға өйрәнер, ә һинең менән бейергә. Тап шулай. Ах, онота яҙғанмын. Хат ташыусы үрмәксе посылка килтергәйне. Йүргәктәр. Беләһегеҙме, әгәр һеҙ ысынлап та ярҙам итергә теләһәгеҙ, йүргәктәр йыуышырһығыҙ. Юҡ, рәхмәт.